mayambu ahan maktada warina chumgi maikidigi ikok no na taram oksiri numinini wari parudraba tungda ekhoi ngasi amukana puraga laksiri ekhona thajarak warida mahaigi puriki kunthra suba tangka ngasi ka tangkak sidana wari sine kari kamdori ba habado mayam pun magna wari ase pun taminarsi tabirasi mahaigi puriki kunthra suba tangka kunmapan suba tangka adugi losilakka matam adudani uri asigi asengba wari adu khaningbadagi maga nusinaramu nupa asik unare thengnare aduga wari kudimak sarba tungosida nupa aduna phajana haijarami mahakki manglan khuding nupi edo yama toina tuna lae nahak yum pangano ai nangi nakta sodan makki lakani haba wase hairami haduna kungkung amadi binoi nanaw makoi punata tamba matam asida kungkungnadi thajaba ngamde masidagi asengba wari ase kari karam tawbano khanglagi haduna nungthingi matam asida nupa ase hehek tumi mahakki tumba matam asida kungkungna magi wakhalda puningda phawriba magi manglanda uriba kudimasing ase mahaksu uba ngambre yengi haduna nungthingi matam asida makoi animak punna tuminarami mahakna hek tum thakibaga mikup kharagi tungdadi nungthingi manglanda nupi ase laame aduga mahakki nuksinaba nupada nahak yum pangano ehaki yamna charba pallam lanthokle masimangna ai amukhana taibongda khongdaralagani habagi wari kaya ase loina sarai nupi asina manglal asida amuksu kapkani amuksu nokani haukraba ningamdaba kangumdraba wari kaya amsu mana lidi amuksu nausum misai kaya am saktuna nupa asu mana sumli nupa asina uriba khudimasing ase kungkungna loina uba nupi sina manglan sida laktuna wari kaya am lirba matam asida kungkung tasena thajaba ngamkidabani sikraba nupi amig thawaina uri amuk olaba aduga hujikna muk taibangda makhongdarakani haduna wari kaya am sabagi mataw sida kungkungse mahai phana haijaba tarbasu ngasigi mikup asimuk ngakpa magi pusida thoktri thingnadri nupi sina hainingba mana saningba wari kaya ama taibangda tasengna leiduna sabaga sapmanan saramli wari singase tarabada aroibada hairamkiba taibangda amukhanna mahakse khongdarakani habasini kungkungna manglal oijaba tarbasu masa matomta wahang kaya am hangliba karamba jiba panba amoina taibangda lakadabun habasidi nupiduna hairam banate asumna makhoi animak chapmanan mikap thori binoi amadina naudi nakalamada leiribani makhoina mangliba manglal ase karino haduni yinglibani mikap tholalaba tungda kungkungna binoi amadina nauda wari sarami manglal ase asumbani hai madugi pawdu tabada makhoi animak ngakpana kaino matorami kungkungse matik mayai phajana cheli mahi habase nupa aduna su khangle adubu magi mahidi mikup asida uthokpudi tawde wari de kaida hainabadagi nupa asina tabani khangmani mahaksu hena ngakli magi manglanda uba khudimasing ase kungkungna loina uba loina khangba lirakpa wari khudima chap chap manaba matawsida kungkungbu lona yiladuna akibasu phawi karamba miyoibano aina phawba khudima mana loina khanglibasibu haduna amusu khalli masidagi kungkung magi tawgadaba thabakti yamdi yamdrabani asomda lihoriba yummai chakpadi yawkhiba magi mama aduka samu makhoisingi manaktasu kungkung chattaba yadabani aduga amusu mana mafum asida leringai matam asida uri adugi manakta mahakse chaningi ngarangi matamda oihoba sakdam aduga ngasidi kari ama oihobno habase mana khaningi magi laman khumgadaba magi yeknabadi loikre hatkre aduga hojik mana khanlibadi uri asigi maramdani makhoi khudimasing ase kari thabak tawsige habagi thorang kaya ama sillare tanaba loiraba tung kungkungna harami aidi amukhana aigi khunna hallagani aigi apokpi ima ta samu makhoisingi manakta chattuna makhoi phiyamsing ado kari kamdobuna haiba aina yengdaba yarai adubu aroibo aina haningbadi chasi chingkhongdu tamna akoi punna chalasi haduna kungkungna harakpadagi hojik nupa asimaksu yauna makhoi khudimasing ase mamsilaglaba numidang waranggi matam asida chingkhong tam laki chingkhong asi yorore chingkhong asi yoraga
ngasai gi uri aduna leiriba uri adabu ngarangi ahing matam yanthakkiba tarabasu magi manak tamna chasi kari ahongba leiban hadun makhoise yengba lakpani uri asigi makhong si yaurare uri asigi makhong si yauraba matam asida hena ngakliba thodo amsu karino harba matam asida ngarangi ahingi matamda singna simaktada sati sathiba akiba thodok yamna thoki maiba manaw nupa phaibo adu phawbada halaga chingsida thamkibani खुदिमक अमत लेरमद्रे तोंगानबा अहोंग मोंग अमद लेरमे करम लाइग मयानो करम शक्ति न ओरिबनो करिमत ज्ञान ताब ngamdre कुंकुंसे मफम मदु योरबदा यामन ngakna akoibada kuyeng yengli uri yadu sumani chingi uri yadu gidi ngarangi oikiba moong mata wado adum kaidran leiri mahagnasu amukana samjinnabi yabri yengi haduna yamna kan honaki adum ngamkidabani magi nusinaba nupa asinadi uri asigi maramda asengba asumba warise fajana khangbadi natre makhoina puraga lakpani karigumba amakhak yengsi haduna purakpani kungkungdi tongan angakpa wakhal amadi khalle ngarang ahinga matamna ahongba sathiba kaya ama thokraga ngasi ahingi matam asidana tongana moong ama oiribasibu karigino haduna adum khalli kuyeng yengli ngahaktang mafam asida kuyeng yenglaba tungda Binoy amtin naudi hedi kikalai ngaksungai mai bigi mahi haiba tarbasu mafam asigi ahong makaya sina makhoi bi khena kihan mani hena wahan mani kungkungdi wakhal makhalle masi karamna honglibano karamba jiba lakhibano taibang mi natraga karamba lai saroi lakhibano habsiki wakhalse adum kungkung khan bahokramani aduga uri oriba nupi aduga nuksinara manupa asigadi magidi karimata khangjaba nate mahakti lau haibagdamak lalabani makhoi makhoigi masada ahong makaya ama leiba mataw asida masu yamna ngana jiyengli asumna ahong mase kari karam tawbano pharaga haduna kungkungna wakala sumkhalakpa magi mil asina kuyeng yelaga matam asidani ngasaigi maiba phattaba manaw nupa phaibo adugi mana sidaga takiba mafam ase masida karigumba amakhak singlaga phukiba mami ase khara sangna taribase kungkungna munni yenga matamna khangi masidagi singkhibagi lambi mapa sida kungkungse tamna tuna magi makhong ase thang bawi matam masida Binoy amadina nausu yamna ngakna kungi matung illi aduga atop nupa amadudi masu kina Binoy ki makutta paraduna adum lae kungkungna yenglibase hakjang adubu kadomduna masinglaga pukre kadai dano madi hakjang ase jiba pano amana nalaga pukre habisini mana khaliba asumna madugi chingkiba lambi ase adum koiti thiraka matam asidadi khara chatlaba tungdadi amuk thingnare kari thingnariba hakjang adubu chingkibagi lambi mamisu mati asida loire makha tana chingkibagi mami leitre hek nakan makta khara chawna tongkhalibase kungkungna urami masi ubadagi Binoy amadina nauda masida tongkal ka kainumdi lere masig manungda kainumdi yaurabani ko haduna man hairari ahingi matamnina atopa nupa amadudi masiguma thodo asi mamangda pak thenabadi kaudabanina mahakti hena ki khalai man haijari oja kari matona torisiba aide manga chamane ahingi matam asida asumna toriba asumna thiribasibu karigino haduna mana pakan hangli kungkungna naha karimata kigano haduna adum themle masidagi makhoi ahum chap manaraga ngasai gi tongkal matega se hogaraga yengi hogarab ka matamdi maiba phattaba manaw nupa phaibo adugi asiba hakjang ase phumjillaga leramli bisu urame masi ubadati makhoi kudimasing ase loina ngakre aduga nupa macha pakhang amadusu hena ngambe karino haiba khangde kungkungse wakhal jaja khale mafam masida mi natraga saroy amadi lakre habase mana khangi masidagi mikup na hum singna kungkungna akoi base koyeng yingli mani yengli base atayam trate khongsagi mami karamba jiba palmana hakjang sibu singduna puraga phumlibana sini mana khanliba saroy amana sunna tarai puga banate soidan baki taibung midi mali haduna mana khalle masidagi khongsagi mami sini mana manak nakpasida kuchat chalaga dum thiriba
ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯡꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡ ꯎꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯆꯪꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯥꯎꯅꯦ, ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯥꯞꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯄꯨꯛꯇ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯉꯥꯟ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯎꯔꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡꯗ ꯄꯪꯀꯥꯞꯇ ꯀꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯃꯛ ꯄꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯃꯛ ꯄꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ, ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯄꯤꯠ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯀꯥꯞꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗꯦ, ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯕꯤꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯎ, ꯕꯤꯅꯣꯏ, ꯀꯨꯡꯀꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯦ ꯏꯐꯟ ꯐꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯊꯛꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯋꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯇꯨꯅ ꯄꯤꯠ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯠꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯣꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯅꯤ ꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯎꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯄ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯨ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤ, ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯑꯣꯡ ꯅꯇꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯣꯏ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯇꯅ ꯋꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯇꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯀꯣꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯨꯠ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡ ꯈꯪꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯊꯨꯔꯝꯂꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯐꯨꯠ ꯂꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯕ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯤꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯁꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯕꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯐꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯄꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯄꯥꯛ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯀꯦꯆꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯖꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯦꯆꯨꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯡꯍꯠꯂꯛꯏ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯨ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯏꯅꯦ ꯀꯦꯆꯨ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯀꯦꯆꯨ ꯅꯪ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯡꯕꯁꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯏꯐꯟ ꯐꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨም ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯀꯦꯆꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯦꯆꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯂꯋꯥꯏ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯀꯤꯟꯃꯛꯇ ꯋꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯡꯇꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ 5ꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ 5 ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯇꯥꯡꯇꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ 3 ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ 4 ꯁꯨꯕꯗꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 5 ꯁꯨꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ
ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯠ ꯄꯤꯠ ꯀꯥꯞ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯕꯤꯅꯣꯏꯁꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯔ ꯁꯥꯔꯁꯤꯕꯣ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯅꯔꯛꯏ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯨ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯄꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯅꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯀꯤꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯝꯅꯩ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯈꯠꯀꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯨ ꯅꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯖꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯛꯊꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯆꯦꯟꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯞꯈꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯟꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯀꯦꯆꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯞꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯩꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯎꯆꯤꯟꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯝꯅꯔꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯁꯥꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯦ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯋꯥꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯇꯥꯞ ꯊꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯕꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯍꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯅ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯕꯨ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯖꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯔꯣꯟꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯁꯥꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯖꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯞ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯀꯦꯆꯨ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ
kechu kechu haini kari lendoriba kari shondoriba sholu sholu miron chungangba atuga kok maimin oiriba mong mato duna mi shumandaba sha phiba murtina mi gi mong he ngasidi nasagi achumba sengbado hek haidi phawde nak awaba tagani kawgno hayo na kanagi makhada lakpano kanana tharakpano kechu bidi shauri kechu haduna kana choli mahangna pawn bese amuktang di mangonda lakna giba mangonda otpasi ki mahi foloina kungkung sibu mana mung namsilaga mana ot lakna basini pawn liba pullaga thamarina karimata pambai leitre adubu aroibu oina kechu bisu madi mi gi mateng lori khanjabani hojikti mateng ni daba mateng logdaba yaraktabadagi kechu cholamadagi mahakse khonjel lasi wangna kana lawbori mahangna lawriba mahangna koribase atei kana busnate tangten itaw tangten haduna kana mahakse lawkhlei aibu kallaro aigi mateng panglu law mafam ase ut neibugum ne kharese salak sarasi law itaw tangten aigi mateng panglaro aigi kokki mathok tawningi koktana waige haduna mahakse magi mateng pangbinaba tangten nukori matamasida tangten haiba mingsi ta matamasida kungkungse hekno I kau tangten kaugera tangsang kaugera kauningba kau nahak putharak liba jibado aingonda hayo na karamba laino karamba saroina hayo taibang miron khangba taibang miron ngangba ngamba saroina hakpudi aina lemna tharoi asumba sengmado haidr phawdi nahak ot patabani aibu koktana waini ka haine nangi kok ase haduna kok ase de hekta kungkungna tum tam thare masina kechubigidi hen shawba habdu oire lauri khonjela se tanik mamittagi mapi si langna kapadi nate shawba hemdagi pi langbudani itaw tangten habi khonjela se wangna kana kokhlei asumna khonjela si kawbu lora batung amuk suwara male ngakang no tharaga kechu chulaga leki pinoi nanaw amadi nupa amadi hena kibin mikup asi kaino matawi kechubina mana haidba choliba wasing sitabada makhoi di hanana sakta machi chu ukibanate tangten habsisu kanano karino khangbanate choidina maki mafam masida sathi balanjaw amadi lakadore tholaga dore habsi khangi makhoi ni kirba mong matawodu kungkungna ui kungkungna karimata kigno haduna makhoi bu phathari makhoi bu themli adubu makhoi gi thamoidadi mipaiba akibadi phawi asumna kechubina ngaktang waduna urina puchinba tarabasu masase non thaduna khalingai matam masidani asomda kitang laptana makhoi uhum letlibasi masigi manungdagi amadi kadaidano kuingili mahagna adum hek haiba loibaga nakanna lepliba nanausu ayo karino amuk tore mana ayo habiga amukusu binoise onthore mana mu onthoropaga mag leba asida leitum kuma mana tharapagum tawi masida masi longna tai ayo karino haduna makhoise ngakpa amadi akibuju phore kaino matawkre kungkungna kaidore haduna hangi matam masida ahum masina kadom dugino khangde kari kenu yam thare kari kenu yam langli hai masidagi kungkungse manak nakbasida mana magi mieng asina kuyeng yele kari lebano kari lalakpano haduna yengi asumna mahagna maithong ase hek onthoroktuni yenga matam asida su magi laibak asida khara chawtak taw leitum mana pop thare mikup asida kungkungse leimaidu long taki kanano kuyeng yengi asumna makhoi mari ase hanamukti yamna ngakna kadomdagi laklibana kadomdagi tharaklibana haduna yengi manaksida karimata leibu ude pasilakpatani ukiba matam masidani khonjen wangna wangang bahore aigi marup thado aigi marupu mikup asida thado nattaba tarabade nakhoi khudimak singase awaba taragani haduna khonjel lasi wangna wangalakpasi tabada kungkungse ngakre kungkungsu maigi phulilibani masada matik mayai selibani
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯏ, ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ, ꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯅꯔꯤꯟꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯜꯂꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯨ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯁꯤ, ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨ ꯂꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯣꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯕꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯩ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯃꯨꯛ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯈꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯇꯥꯡꯇꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ, ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯦꯆꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯡꯀꯨꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ, ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ? ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯇꯦꯟ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯅꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯃꯝꯅꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫